I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa yoh ma, wa yoh ka kari ya u khynnah 2 snem ar sien bait, wa nadien wa nakhmat. Tæ heiwon itæ wa jia, kammon u utæ u khynnah hadien wa da yoh katæ ka kari ya o, yap u mo dang im u mo. Tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Wei hachwa u kut kani ka khubor daw pynyoo leh ya i video iwa da yoh ki bru wow ring, wei toh leh iwa da khlan bha u viral ha ki internet kamwa man kattæ. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki khynnah khian uwa dang 2 snem i rta da chah yoh u ha ka kari wa bek dien ar sien, ha i por wa yaphær du da kattu katni second donhi. Wei utæ u khynnah toh uwa da tip pyrtuit kam u K Dharun, u khon yong u Kanan, uwa na ka chnong Pattanam, Tamil Nadu. U Kanan toh uwa em dukan laundry ha katæ ka chnong. Katkam wa ong da ki pulit ka Rasipuram, ki sner yong utæ u khynnah da sih i ha katæ ka accident, wei u chieñ bud lom namo spinal cord, wa ki chieñ chroh namo ki ribs yong o leh da piah ki. Itæ i jia da jia i heipor wa utæ u khynnah khian dang kyndeh ke u samen samen ha sarok wa em hajan dukan u pa yong o. Kamwa da yoo phi da ki khmat yong phi, katæ ka kari wa bek dien da tympat ko ya utæ u khynnah, wei hadien neitæ utæ u khynnah da poi u hapoh ka tayar timun yong katæ ka kari, dep tæ chah yoh u. Uwa yah ya katæ ka kari mem u yoo u ya utæ u khynnah wa kyndeh u nadien, da ong da u Police Inspector ka Rasipuram. Mynda yah u driver ya katæ ka kari yow lai chakhmat, katæ ka kari da yoh biang ko sa chisien ya utæ u khynnah, wei da yoo leh wa ka tayar kari da lai ko najrong utæ u khynnah. Da em kattu katni ngut ki bru kiwa yoo ya itæ wa jia, da lai ki cha itæ i thaw dep tæ pynsangeh ki wut wut ya utæ uwa yah. Heiwa hadien neitæ da em kattu katni ngut ki nongchong chnong chirup wa u pa yong utæ u khynnah, da lai li booh pynsmat ki ya utæ u khynnah cha kawi ka hospital wa em chajan, na kawa da phah kit wan ki ya o cha ka private hospital ha Coimbatore, yow leh ya i sumar wa chakhmat. I video yong itæ i accident da viral bha i ha ki rynsan social media kamwa man kattæ. Neiliang ki pulit ka Rasipuram da lai yachem kiwa u Kanan, yow e da ka case, tangwa ka bei yong utæ u khynnah ym pu em u man ko kawa pynkhreh wow e ya ka ujor. Neitæ i daw ym pu em u register i ya kawon kawon ka case, da ong choh choh da u police inspector. Katkam ki khubor wa da yoh, utæ u khynnah da lait im u wa i mynsoo wa jur. Itæ i jia toh iwa da jia ha Pattanam hajan Rasipuram ka Tamil Nadu ha katu ka sngi Saitjaiñ. Haduh katwon yoo ma, wei sniaw phylla leh wow tip wa utæ u khynnah dang im u hadien wa da chah yoh u haduh kat deitæ. Ini na aitæ la dep dei bor Blai, meitæ na aitæ kam i snem, wei kamwa yoh katæ ka kari ya o ar sien, mem thaw de u im u, tangwa da pynlait im u Blai ya o. Ha kani ka pyrthai mobile kawa katni na aitæ yoo ma he wow pait. Kam ha kani ka video wa da viral leh, uni uwa ring ya ini i video, yoo u naduh wa sdang, tangwa mem u khana ne kbai u ya utæ uwa yah, tang yow yoh u ring video, wei yow pynpor ha internet. Hei thaw wow yarap ne leh iyi re iyi yow pynsangeh ya utæ u driver, da ring video pathan u jai ne, dep tæ pait u yeiwa yoh katæ ka kari ya utæ u khynnah. A ka pyrthai mobile, da kor da i ring video, wei pynpor video ha internet ban ya i mynsiem bru. Tæ ka jingsneiñ wa yoh i na kani ka khubor wa ymtoh u chah i ya ki khynnah u kyndeh ki chajan ki kari wa yeiñ ne lai, namo cha sarok, neibhah ym che i u yoo. Kam ha kani ka khubor leh utæ uwa yah ya kani ka kari, mem u yoo u ya utæ u khynnah kamtæ da yoh u ya o. Tæ yow lait ne iwon iwon i jia wa sniawsih, hap ya syndong bha i, neibhah prevention is better than cure. Tæ sa kawi won ka jingsneiñ wa yoh i na kani ka khubor, wa ym hoi u man bru i kam uni uwa ring ya ini i video, du neibhah yow yoh u ring ya ini i video, wei wow pynpor ha ki internet, da e u wow yoh katæ ka kari ya utæ u khynnah khian. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun.